Nangin meran Diego nataonareo monsieur le maire. Donc fa nivoninareo zo. Fa naty baka zo. Matoa tsy afaka miteny. Nangin mavatagna anazy tompony izy tsy miboaka. Ha? Sanareo zo zegny mila mampiady samby côté hoe zigny nandeha nisitritritriky fo. Azo atanareo mazanareo la vérité da. Bonjour tout le monde. Zati. Ty volagna zaminareo e. Volagna fo za. Za zio za il y a 2 heures. Actu Mada. Yo Actu Mada. Yo. Actu Mada nagnaboaka vaovao fa hoe tsy misy be ny tanàna Nosambory natao meva tanàna ony mpitandro filamina natao. Rangono moaly olo jiaby mivaralila am Facebook, voasambotro meran Diego. Ke za fuanga ty baka za baka mety fuanga jeriko mety tsy complet. Nagnaie fo meran Diego. Nagnaie meran Diego izy ko izy tsy voasambotro. Il est bien sain et sauf. Izy tsy nagnano vidéo, izy tsy nagnano direct, hoe nagnambara fa va oke. Anareo mikalimiave, za ty hoe. Nagnino izy tsy niboaka. Nangin meran Diego nataonareo monsieur le maire. Donc fa nivoninareo zo. Fa naty baka zo. Matoa tsy afaka miteny. Nangin mavatagna anazy tompony izy tsy miboaka. Ha? Sanareo zo zegny mila mampiady samby côté hoe zigny nandeha nisitritritriky fo. Azo atanareo mazanareo la vérité da. Azonareo to karanta ko nagnapoko la vérité tamin'ny dunia. Karaha io ataoko nagnapoko la vérité monsieur le maire d'ici quelques jours ko tsy miboaka monsieur le maire. Anareo nivanga Predator 35 milliards. Fa tsika miaraka mampiasa Predator. Coup de téléphone diaby. Io. Anareo boko mandeha mavandy amizay ry fa magnaboaka vaovao fa tsisy zay fa nisy mpianany commune Andrenivohitra Antsirana nareo zegny nitadiavinareo tagnatin'ny tôbilo tao. Fa izy ko fa tsy hitanareo tao nambelanareo nandeha le fiara. Azovy mo olo andeha ribribenareo ry anareo jery. Anareo journaliste avo efa vola ty. Azovy magnarigna anareo ty Nzaka Andrena Vonisoa Michel Libera Radio Antsiva zegny asanareo. Nagnino manareo magnamia vaovao diso karaha io ameza vérité vahoaka fa nareo koa fa voky vola haninareo hoana fo vanareo fo dia. Monsieur le maire tsy marary tsy maneko tsy paralysé. Izy koa izy salama vatagna salama saigny nagnino izy tsy magnano vidéo na karaha nataony hoe nisy ny gidagida taminay mifona vahoaka Diogo za fialantsignany nataony. Nagnino izy tsy miboaka en direct en vidéo karaha ataoko zao za ty marigna maire Diogo. Kwa daro jaby mandalo koragna jaby mandalo tsisy. Nagnino izy tsy miboaka io. Anareo mijeto fa itsy samborigny izy tagnatin'ny tôbily to tsisy izy ameza anareo fagnazavagna edy vahoaka fa ko anapoko eto hiboaka ko edy ministre zegny hoe fulany zegny hoe hiboaka io dy hirantigna andasilasy vandy amy gasy fa zatra mitandregny vandy edy. Aza ataonareo raha ampipopopoko la vérité misoranareo. Atao karaha député taloha igny baka zo député Diogo zo magnarigna anany igny andilatsika député natao ohatsy magnefa impôt zegny hoe ndraiky niala megny tsy nahazo ny place namegna Joseline. Agnano izy koa nareo zo maire ty satria ilatsika député fa akizegny sandra izy ginadregny sandra izy baka tsy afaka agnano député. Amia koa nareo la vérité d'ici quelques jours ko monsieur le maire tsy miboaka tsy hita trace monsieur le maire. Aboaka ko la vérité io. Zaza mbo mitoky kifomikotrana anareo Diego uzaminareo rodoniko tsara anareo. Aminaka ko fa hagnano raha magnano fa aminaka tsy magnano am vava zegny. Azo rodoniko baka ty jusqu'à tanàna jiaby mihetsiky. Andeha tao karaha lehilahy tsika agnano député taloha Joseline igny. Nikotrokotroegny nipotipotegny izy igny natao tsy magnefa impôt tsisy raha natao tsy nataony lehilahy igny tsy nahazo ny place ny député izy niala megny. Hitanareo maire ty magnano raha manjary magnamboatra raha mbo nomoaly fa maire ny samborindreo tsy hita trace. Nomoaly fa rô jaba bazaro fa mitomagny amy lamandy amin'ino misy fanangalagna 4 millions tsisy taratasy tsisy suite. Adiego misy zegny mbala nomoaly fa maire tsy hita. Mpivatro madiniky jiaby fa mihinany amaniny. Azony place ny commune. Anareo za mampivolagna zaho za aminareo. Zaka za mampivolagninareo e.
Kenanga ia maire Diogo izy ko fa tsy tagnatin'ny tomobily io. Nareo zao zegny andagna ambara aminay fa anaty tampoko izy igny karaha tamin'iny dunia igny. Izy fa phase terminale cancer de pancréas. Adala taratasiny docteur tsisy magnaboaka fa izy misy cancer pancréas ndray taraiky. Nareo magnabagna barbar jerin'olo eto. Hagnano izy nareo maire io. Ho phase terminale koa maire io fa maty foregny sagnatria ny vava radian'ny lela, pody tena voriky tena. Hagnano izy nareo io. Ate fa nagnaboaka vaovao amin'ny actu de madame nareo zao fa tsy to monsieur le maire tsisy izy raha tsisy maire ny Samorigny zay to. Ngano izy nareo io. Anareo ngano izy io. Karaha boka tanareo magnano izy. Avezivezigny nareo lohan'ny vahoaka vaovao tianareo fô boaka nareo. Amia la vérité vahoaka. Amia la vérité vahoaka ozy aminareo agny. Satria izy olo be mijery nany izy koa izy tsy nagnino olo jiaby mivalamboetro hitany izy ny boaka tegna nany nagnambara fa aha tsisy raha nagnino e zaty oety contrôle ny police ho zegny tari na aha zegny tsy zafa olo hafa nagnino izy tsisy nouvelle nany zisaka zio nagnino zay tsisy signe de vie nany zisaka zio tokony magnamia signe de vie baka izy comme quoi fa mbala velogno izy comme quoi fa izy tsy agnatin'ny prison comme quoi fa izy tsy arrêté amin'ny arrestation quelconque on sait pas quoi on sait pas comment fa nareo harabarabako fambarako sandra 35 milliards vanganareo prédateur fa tsika samy mampiasa ananjy ke ataovy soa tsara le raha atao fa nareo miako la vérité fo nareo miako la vérité fo jusqu'à farany nareo tsy ambelako ha mi geste mitsy nareo ambanimbany ary efa ino sti ni paritaka magnaraka tambatroza serasera ho anareo fa voasambotra ny be ny tanàna satria irotsaka ho candidat solombavambahoaka zegny fa nisy teo place namegna Jocelyne la même chose tam gouverneur raiky taloha ino raha tsy niakizegna izy namegna olo tegna amizay place ny gouverneur halevanareo honoko ny raha mandalo e olo tiagna fo megna place fa non tsisy ino t'es pas la capacité t'es même pas le diplôme t'es pas le courage pour tsisy nagnano raha jiaby zegny fa non mila magnano fanjakana ny baroanao la loi martiale non mila mipetraka c'est ça qu'on appelle la loi martiale lagneny misy tifo ndro manjaka la loi martiale zegny agnarany zegny mety ataony fo ataony ke zaka zany ty volagninareo za fa nagnambara aminareo nareo jiaby misy olatra satria navy bay ke koa ny tsokotsoko holatra nareo io mipody mandely io mijarareo aboahanareo tany nasianareo maire Diogo actu de mada anareo vita mamorogno vandy tsisy asaloa anareo sarisary journaliste reto voky vola nareo aboa malaky ty io tsy nagnanaovanao politique nareo zay tant que tsy mahita monsieur le maire en personne vatagna nazy mitsy magnano vidéo za ty je suis sain et sauf za zegny tadiavinay hita fa tsy anareo fa mamorogno fa anareo ngano izy baka io isy ministre iboaka baka io zao io ha isy gouverneur iboaka baka io zao izy tsy magnino ha tampoko regny amizay izy maty izy koa fa maty zigny fa phase terminale izy misy cancer koa fa film planko baka nareo taovanareo magnino monsieur le maire hentagnanareo borako eto amizegny le monde entier mahita nareo raha ataoko amin'ny teny vazaha ataoko amin'ny teny gasy ataoko amin'ny teny créole ataoko teny jiaby haiko gnanaovako izy eto amizay ambilafo za 5 heures de temps amin'igny le monde entier miréagira hatria fa tsisy fiainagna tsony a Madagasikara haitsika tsara fa fil milliard vola nangalariny merany Antananarivo taloha izy mitsy nalaigny natao ministre atao gouvernement mila olo mahay mangalatra karaha igny miaraka mangalatra tsy tianareo vola efa ataoko fony any gouvernement mila olo mahay mangalatra olo tokony ny gadregny tsy ny gadregny fa mila olo mahay mangalatra igny nasondotro mitsy grade lany satria le fangalaragna ny tena lehibe indrindra il faut être sérieux quand même dans la vie hein tondra vahoaka nareo fa tsy mitondra zanakanareo ndraiky vadinareo fa vahoaka ndesinareo un peuple dans un pays c'est ni votre femme ni votre enfant un peuple dans une grande pays qui a de valeur en plus Poutine zarazara wanzakana hatria monsieur le maire miasa fo magnano asa tokony vitany izy amin'ny taonazy
Itatsika fagnavanany fa malandy donc izy tsy am 20 ans tsy am 25 ans fa amtognazy le tatrany ataony mbo tsarovan'olombelogno izy amarefaka mareko misy ny fandianany angalan-dragnahary izy ravany anjabonjabony karaha io raha ataony potehigny avy amizay boka inauguration raha jiaby nataony azonareo karaha ataony lalagna ambily be voemara ha projet tamin'ny era John Mampianina ny signezy igny projet nany izy nagnano raha jiaby igny asa vita Romeo Nigeri sa zay na vita lalagna nefa signatirany contrat era John Mampianina ireo navy amin'ny place amizay rô mi Jésus fa zay na vita sti hagnano zay koa rô zao miasa jiaby vita numera adiogo isoragna TGV marabe zay mbaka raha hoavy zao io za tsy maheky na monsieur le président est au courant de tous ces magouilles tsy haiko izy na tsy au courant de tous ces magouilles atreza tsarna ta réaction nany atsarna izy nagnavatra tagny raha golana lieny tsy haiko izy na au courant na tsy au courant tsy haiko fa za ndraiky sura fa vidéo naka jiaby hitany boko regny sofigny nany iro azahavany hitany boko regny hainy mpandika teninany io magnambara izy zegny raha voragny lefaka be ty ke aboahanareo monsieur le maire dans quelques jours za miambiny coaching boka monsieur le maire rabarabako la vérité karaha nataoko namokany marigny tamin'iny donia fa tsoroko aminareo tsy maintsy aboakako folera ataonareo tova via mangalaza andafa ty koa fa meloko via zaneba de boka stratégie nareo magnano fitoriagna ndraiky avis de recherche olo andafy aty za tsy endriky nahita pouvoir an la loi malgache afaka mangala olo andafy aty boka tsy endriky hitako fa tsisy raha manjary na piasa panjakana fa ty lefa aby jiaby ro magnano asandro normal ro ribiribegny mila le mavandivandy ndraiky le mangalangalatra le mamonomono olo igny lolohavigny satria igny ny hilegny anao koa fa nagnano raha marigny anao vonigny ka aboanareo monsieur le maire akty mada vovô vandivandina boka nareo io atsintsegna nareo mitany tokony agnatsintsegna nareo so jerineza berne nareo monsieur le maire tsy kombo tsy gila tsy marary izy koa tsisy mpanampo tsy nagnino izy tokony fa nagnano vidéo izy rangony mwaly tokony fa nagnaboaka vaovao izy tamin'ny commune urbaine de Diogo tao za ty tsy magnino hoe za place karazay fa tsy mila miasa aloha nagnino tsara nisy ara koa sotra fo zay tsy magneky zay mila mahita izy amin'ny vidéo en personne salama saliminy mila hitanay vidéo fa zay tsy mila ka za ty monsieur le maire non bohanareo boka izy fa d'ici quelques jours monsieur le maire tsy miboaka tadidinareo tsara navaka nareo tamin'iny donia nareo jiaby ny sotisoty pour plonge akory prison nos be zao tous les semaines misy contrôle kontegny gada jiaby ao zao tous les semaines za mambarao za koa fa mihetsiky za mihetsiky ankitiny tous les vendredis gada jiaby amin'ny prison nos be kontegny za avagna manakory marary sa tsy marary za koa fa mihetsiky za mihetsiky marigny za koa fa mivona za volagna marigny gada jiaby zao misy contrôle ko nos be tous les vendredis kontegna zovy marary tous les vendredis asany fanjakana zegny zio maro baka raha tsy hainareo anareo miako sopapatapatapany fo sofinareo mitandregny rango problème nini dunia edy nisy contrôle ao zao de ni dinigny mba olombelogno ro gada ino mboko zegny ke agnano izy anareo monsieur le maire habonko eto koa ny pakenareo fankaregny atsika zegny tsoko to za mamahivaiky anao tourna za tsisy raha manao za tsy meloko za tranquille mais c'est ma façon de parler maro baka olo sasany mety za mavolagna magnadaridareto igny anao mbo toragna ino raha hanoragna za olo bien manger bien placé agnatin'ny tragno koa za raha tsisy raha isako loaky ino ny hanoragna fa c'est ma façon de parler maresa bava zaho vavanaka maresaka ke actu mada arema tsara jerinareo journaliste teo totohiniko igny magnaboaka vaovao vandy aboaka nareo ty hoe handeha niribiribi anareo vahoaka ty fa toanako rango zio nareo za eto fo za aminareo fa tagnananaka lava ndraiky vitinaka vatako sy ny lohako fo eto avy koa koa olo andafy agny magnano mahera ty anareo zao tsy mahefa misy contrôle gada jiaby anao sy be ao zao contrôlegny tous les vendredis nareo amy 18:55 nareo karakely contrôlegny ro zahavagna misy firy ro hatria ndraikindraiky ro misy magnafoity baka gada boboakandreo surveillegny jiaby ro zao io quand je fais quelque chose j'assume et je le fais jusqu'à la fin
Ok, satisfait nareo. Za miambiny kabary mesy za bala mitokiky fontsy mampirebiky anareo za eto mizaha. Za mizaha fo. Hity savako mimpodipodiko aminareo jiaby mampangovongovotro za eto tsy savako na baka ambabako na baka amreniko tsy zaoko la famille fa za olombelogno kararo. Ny marigny fo. Zegny aminaka ko fa raha marigny. Tian'olo izy tia ataoko tsy tian'olo izy tia ataoko. C'est tout moi. Bonne journée. Ambava omagna ampomy eritreritry. Zay